The Japanese particle ka can turn a declarative sentence into a question. First, polite sentences involving desu, masu can be easily converted into questions by simply adding ka at the end. おばあちゃんは麻薬取引で捕まりました。おばあちゃんは麻薬取引で捕まりました。Grandma was arrested for dealing drugs. Since this declarative sentence uses masu, simply add ka at the end. おばあちゃんは麻薬取引で捕まりましたか？おばあちゃんは麻薬取引で捕まりましたか？ Was grandma arrested for dealing drugs? Another example. おじいちゃんは悪魔の化身です。おじいちゃんは悪魔の化身です。Grandpa is a devil incarnate. Add ka at the end. おじいちゃんは悪魔の化身ですか？おじいちゃんは悪魔の化身ですか？ Is grandpa a devil incarnate? Informal sentences without desu, masu can also be turned into questions by adding either ka or no ka at the end. No ka cannot be used with sentences using desu, masu. ポチはおじいちゃんを食い殺した。ポチはおじいちゃんを食い殺した。Pochi devoured grandpa. Add ka or no ka at the end. ポチはおじいちゃんを食い殺したか？ or ポチはおじいちゃんを食い殺したのか？ポチはおじいちゃんを食い殺したか？ or ポチはおじいちゃんを食い殺したのか？ Did Pochi devour grandpa? お兄ちゃんの倫理観は崩壊している。お兄ちゃんの倫理観は崩壊している。My brother's morals are corrupted. Add ka or no ka at the end. お兄ちゃんの倫理観は崩壊しているか？ or お兄ちゃんの倫理観は崩壊しているのか？お兄ちゃんの倫理観は崩壊しているか？ or お兄ちゃんの倫理観は崩壊しているのか？ Are my brother's morals corrupted? Here's one point of caution. Sentences that end in da, the present tense of the copula, cannot use ka or no ka. Instead, you must substitute na for da and then add no ka at the end. For example, お姉ちゃんは大量殺人鬼だ。お姉ちゃんは大量殺人鬼だ。My sister is a mass murderer. Cannot be converted into a question by adding just ka or no ka, as in お姉ちゃんは大量殺人鬼だか or お姉ちゃんは大量殺人鬼だのか The correct form is お姉ちゃんは大量殺人鬼なのかお姉ちゃんは大量殺人鬼なのか Is my sister a mass murderer? This is the end of this episode. In the next episode, you will learn another use of the particle ka